akadeemiline loeng praegu võimalik ei ole. Arusaadavatel põhjustel me siis peaksime üritama kõigepealt põhjendada, miks niisugune teema on üldse väga tähtis. Mis siis juhtub, kui me näiteks ei pea seda teema kultuuri ja selle hoidmist nii tähtsaks või kui peaaegu kõige tähtsam, vaid natuke vähem tähtis. Mis siis juhtub? Mis siis juhtub, kui inimene lakkab hoidmast seda, mis eelmiste põlvkondadega on loodud ja ei hooli ei endast, ei teistest, ei tulevikust ega nendest väärtustest, mis meie elu mõtestavad ja annavad ka põhjuse keskenduda selleks, et ei häviks see, mis see võimaldab end tunda inimesena, kodanikuna. Ja see kõige ju ka meie põhiseaduse preambulis on mingi mõte sõnastatud. Nii, et ega meil siin midagi nii väga lisada põhimõtteliselt ei ole. Mis kõige mõte ongi kultuuri ja keele inimene. Ja muidugi kõik on arvatavasti siin kultuurihuvilised, kes on neid kultuurimääratusi lugenud siit ja sealt ja need on ju lõpmata palju. Ma olen sõna lõpmata sellepärast, et lõppu ei ole näha ja mitte sellepärast, et juba on kõik kirjas, et meil tuleb juurde. Kus juures igast vaatepunktist võib paista huvitav pilt oluliselt erinev sellest, mis paistab mõnest isest vaatepunktist. Igast vaatepunktist muidugi võib ka rappa minna. Nii siis see vaatepunktide paljusus on väga oluline ja täitsa selge, et me siin praegu kõikidest vaatepunktidest kultuuri käsitleda ei saa aega suuda, isegi kui oskas. Aga järgnevalt ma siiski ütlen ühe vaatepunkti, mida ma tahaksin täna keskmis pidada. Üldse rõhutamata see juures, et see on üldse kõige parem. Vastu pidi, täitsa kindel, et on teisi, mis on kellegi arvates palju parem. Ja millest paistab tema jaoks eriliselt hästi ja eriliselt see, mis on tema jaoks väga tähtis ja millest tuleks keskenduda. Aga me sõnastame siis niimoodi, kultuur on väärtuste ja normide, müütide, tabude kogum, mis korrastab inimeste hoiakud ja suhtumise, mõtlemise ja käitumise. Korda, väärtuste ja normide, müütide ja tabude kogum, mitte summa, kogum, mis korrastab meie hoiakud ja mõtlemise, suhtumise ja käitumise. Ja see selline töömäratus sobib meie tänase arutuse jaoks. Ehkki meie teise arutuse jaoks sobiks palju paremmin mõni teine määratus. Aga miks need määratused ka nii olulised on? Need pisikese kõrval väikese. Selleks, et ajada, et eks mõni rahvas omadega rappa. Vabandust, et ma niisugune vaatanud. On suhteliselt liitne tee ajada keel nii sassi, et inimesed ei saaks enam üksteist aru. Ei saaks selgelt väljendada ennast ja kuule või ära kuule aru, nii kui nii ei saa, sest ei tea, mis need sõnad tähendavad. Ja nii on praegu kahjuks juhtunud ka meiega üsna ohtlikul määral. Näiteks see sama kultuur. Kui hakkate kuulad raadiot või televiisorist, siis paljud ka töötavad kultuuris ja mõned töötavad hariduses, kõrghariduses ja kutsehariduses töötavad. Ja rahastatakse seda kultuuri ja haridust. Tegelikult mõned teks saavad, see kõik on üsna jahul.
ei saa töötada kultuuris, töötatakse, palka makstakse ja edutatakse ja vastaks lahti minnastakse mis asutus. Nüüd ka mitte kutsehariduses, mitte mõnes kutsekoolis, mitte kõrghariduses või mõnes ülikoolis ja mitte alushariduses ei tööta või mõnes lasteaias. Aga võtame mõne keerukama sõna, näiteks majanduse, mis see on? Ma ükskord üritasin Toompeal selgitada, mida seal saadikud ja ametnikud mõtlevad. Ja mul ei õnnestunud päeva jooksul koguda leida teeme kolm inimest, kes enam vähem ühesuguse sisu annaksid mõistele majandus. Üritasin muidugi ka poliitika, ideoloogia ja teadus, haridus. Võtke vist taate. Ja no, egal ei leia näljalt ka seda, kes ütleks, et mina seda ei tea. Kõik teavad. Kõik on kindlad, et no kuule, sa siis ise ei tea. No küll, kui iga üks teab. Ja iga üks räägib ise juttu. Mis tähendab? Kuidas nad arutavad, kuidas nad mingi selguse saavad, kuidas nad mingi õigusakti loovad, mille põhjal peaksid teised siis käituma ja hinnanguid andma ja eesmärki seadma vahendid valima. Ei tule sellest mitte midagi välja. Nii siis, kultuur on midagi asja sellest tähtsama. Mina näiteks, võib-olla elu muidugi. Ja. Aga noh, niisugust järjekordas üldse sellida on natuke tobe. Vabandust, ma eksis muidugi, et tobe ei ole see tegevus, tobe tobe on niimoodi tegija. Aga nii siis mind paluti arutada kultuuri mõningate toimete üle ja selle üle ka, kuidas ta kujuneb. Ja ma nüüd teen siia ühe niisuguse väikse mudeli. Ma jätsin selle PowerPointi spetsiaalselt maha. Tas mul olevad või ma tegin ta küll ja siis ma mõtlesin, et mida ma näin teen, et parem mõtiskeme. Ja kui vaja, siis ma joonistan kiiresti selle mudeli, mille paral on pilt silmade ees ja mille sisse siis nagu kägedisse saab hakata osapisi neid detaile koguma meie asemel. Ma joonistan siia rõhke ja tähistan sellega kui süsteemi märkisele, märkisele ja kultuuri. Nüüd kõigepealt siis vaatepunktid. Vaatepunktid ette täna. Mida rohkem vaatepunkti, seda suurem tõenäosus, et tahame liita kultuurile. Nüüd edasi koosseis. Igast vaatepunktist avaneb uus koosseis, uus pilt, eks ole selle koosseis jälgi. Edasi. Saanke see tagasi korras. Ma üliõpiste mõnikord joonistan niisuguse kujundi ja küsin, et mis see on tahvel. Ja ma hakkavad, on seletanud, see on nelinurk. Ma ütlen, et ei ole, ma ise panin, ma tean, et ei ole. Ma tean teise samasuguse veel, tõmban siia siis nüüdse ritsi sisse ja küsin, no ja mis see on. Siin nad ütlevad, et see on vist ümblik. Ei ole. Teen veel ühe, sellise, siis teen sellise ka. Neli püramiidi. Või ühest püramiidist neli vaadet. Siin põhjalt vaade, tipust vaade, küljepealt vaade, servapealt vaade. Kõik on õiged. Kõik on õiged. Ja õigeid vaated saab olla palju. Kui palju? See on siin küsimus. Kui palju vaated oleks vaja sellest inimest näha? Ennast näha, näha ühiskonda, näha kultuuri, näha teadust, haridust. Vaatepunkt on palju. Ja kui nüüd rääkida natuke ette ruutades haridusest, siis see on üks sigavamaid ja raskemaid õnnetus, mis lapsi tabab koolis. Tõpeta, et nad on üks vastus, on õige teine vahe. Ei ole. Õige on palju. Ta võib olla, ei pruugi olla. Aga kultuuri seostas kasvanud inimesele ei ole siin üle kultist. Nüüd koosseis, nüüd struktuur.
need jupi detailid, alasüsteemide elementid üksteis suhtes paiknevad ehk struktuur. Nüüd genees, see võib muidugi jagunda filogeneesiks ja ontogeneesiks, kuidas oli üldse ja see konkreetne, ja dünaamika. Kuidas ta funktsioneerib, muutub ja areneb, kui areneb. Areneda saavad üksnes isereguleeruvad süsteemid. Areng on kvalitatiivselt üleminekute järgmine veada, täiustamise suunas. Ja no, olukorras, kus näiteks haridusministeerium räägib õppekava arendamisest, see on ikkagi tõrselt üksed turri, kes natuke mõtlenda. Esiteks õppekava üldse ei saa areneda. Ja ta ei ole isereguleeruv süsteem, tekst. Teiseks, arendaa, mille võimalik ei ole mitte kuidagi mitte kellegi üldse mõtetus. Arendada ei saa mitte keegi midagi. Võimalik on luua eelduse arenguks. Ja no kas või kui kellelgi on õnnestunud murele kirja ära saata, siis sünnib uus inimene siia ilma ühna, kui heal juhul ikka üsna täpselt 9 kuu pärast. Ja keegi ei saa arendada midagi, on loodusseaduste kohaselt. Toode areneb ja sünnib siis, kui ta on saavutanud selleks ajaliku valmimist. Aga ja edasi ka inimese areng kulgeb no, loodusseadust, edasi ühiskonnaseadust ja mõtlemisseaduste kohaselt. Need on objektiivsed. Inimesed saavad neile arvestada ja hoida, tugevdada, kindlustada, aga ei saa arendada. Lootuses muidugi teevad kõik endast võimalik, et siis areneks, kui tahavad, et areneks. Nüüd see on siis üks, nüüd kaks. Kultuuri käsitlemisel. Me peame leidma kõik, millest sõltub kultuuri. Millest sõltub? Seda saame teha. Et oleks kultuur selline, mis meid saaks rahuldada. Ja kolmandaks, muidugi peaksime teadma, mis sõltub kultuurist. Sest argumentatsioon kultuuriga tegelemiseks. Miks me siiagi kogunes, miks me muretseme, miks me seda valutame. Argumentatsioon tuleme siin. Aga meil oleks kultuur, teha saame kõik seda, millest sõltub kultuur. Ja see on see loogika, mille kohaselt me võiksime nüüd arutada, nii siin kui kodus. Tööl ja puhke hetkel igal pool. Aga muidugi võib ju kultuuri asendada haridusega, võib asendada teadusega, võib siia panna ettevõtluse, võib panna siia mis tahes asja. Võib panna siia oma kodu. Ja kui me, et see enam lihtsam üks mudel mellalt olla ei saa ja selline vatsi takki 1-2-3, 1-2-3. Kus juures otstarbekas oleks alustada 3-1-2-3-1-2. Nüüd muidugi ma siis ikkagi ju mõtlesin, spetsiaalselt ka vaatasin, et mida me siis siin täna nüüd vaatame. Kohe ma võtsin üles, kus ma see spikker siin on. Palamest väga käes. Näitan siin konspekt, mida vastu piisikunid on. Ega see peale minu väga palju teised aru ei saa, aga see pole ka tähtis. Niisiis, kellel nüüd võimalust märkmeid teha, võiks hakata kohe koguma. Ja, aga noh, võib ju ka kõrval taha kirjutada. Vaatame korraks nüüd, et see järjekorral ei ole nüüd mingit tähtsust. Ja täiesti võimalik, et me eriti tähtsid asju nimetame viimast tagapool ja vähe tähtsid eespool. Aga see on ka omamoodi taotus, et me ei hakkaks üks hierarhiat välja mõtlema ja siis hinnanguid anname. See elu on palju kerukam, kui korraga vähe mahub ja pealegi on igal ühel see moodi ja sellepärast ma alustanki kokemusest. Kogemus, kasvatus, õpetus ja eeskuju. Need neli panen kõigepealt kokku ühte gruppi ja rõhutame, et targem,
saab inimene väga erineval teel. No, natuke saab ka õppides. Ja, aga kui keegi arvab, et õppimine on üks teadmiste saamise peamine tee, siis ta arvatavasti eksib. No, kõvasti veel mõelda, ikkagi enamasti saab inimene teadmisi kogemata ja kogedes. Ja muidugi on ka talletatud palju teadmisi mitmesugustel kandjatel, raamatutes ja igal pool. Ja meie aeg on ju selle poolest eriline, et nüüd on ju viimase mõnekümne aasta jooksul tekinud see virtuaalne keskkond, kus inimene saab olla igal pool ja mitte kuskil nagu püha vaim. Ja see on lõpmata ulatuslik. Ja kes nüüd näiteks virtuaalses keskkonnas ei orienteeru, no see eksib ju kohe. Ja polegi tal mingid välja vaatid eriti, millestki orienteeruda kaasaegses mõttes. Aga no, on ka neid ju ka, mul on üks tädi, kellegi me läksime seenele, niimoodi ma pidin olema tõrma kuni 2 meetrit, kui ta kaugule sattus, siis oli kadunud. Ja ta ei leidnud ise kunagi, kus koolas auto võiks olla. Tähendab, neid, kes eksivad ära metsas ja mõtetes ja kuskil majal, neid on kohteis. Aga muidugi oleks vaja seda keskkonda, milles me elame, käsitleda ja nii, et oleks see tervikuna mõeldud. Kui vaadata, ma teen nüüd pisise kõrvalpõike, vaadata, kuidas Toompeal mõeldakse keskkonda, siis on see selle väga suure venna soovitusel mõeldakse sama environment. Ja see on looduskeskkond. Ja keskkonnaministeerium käsitleb ka ju looduskeskkonda, natuke teist keskkonda ka, aga vaimne, füüsiline, sotsiaalne, ja psüühiline keskkond, seal ka virtuaalne keskkond, tähendab, kõne all ei ole keskkond, kõne all on looduskeskkond, keskkond üks osa. Ja nii on paljus asjades. Ja kui me tahame millest aru saada, siis me peame kujutama ette, millest kõige kui tõtt käib üldse. Mis see on? Kui on keskkond, siis on kõik see, milles me elame. Ja ega ma ei ütle seda, et looduskeskkond oleks vähe tähtis, aga looduskeskkonna ja tehiskeskkonna ühtsus, edasi vaimse ja füüsilise keskkonna ühtsus, psüühilise ja sotsiaalse keskkonna ühtsus, ühtsus on mõistatud, siis kui vastasel juhul arengust aru ei saa. Ja positiivistikus filosoofias ühtsuse kategooriat ei ole. Ja nüüd jälle pisiks selle kõrvalpõike. Me võime näiteks rääkida eesmärgist. Rääkida võiksime juba vahendist, aga see, mis rahuldab, on eesmärgi vahend ühtsus. Protsess tekib juhul, kui meil on eesmärk ja ka vahend selle eesmärgi saavutamiseks. Miski muutub vahendiks ainult eesmärgi suhtes. Aga eesmärk ilma vahenditeta on mõtetus. Ja kui miski on, aga eesmärk ei ole selle kasutamiseks, siis see pole üldse midagi. Aga nüüd eesmärk nii siis on kujutus tulevikust, mille saavutamiseks me rakendame tahte. Tahe tuleb siis tulla. Kui on küll kujutus tulevikust, aga me ei keskendu sellele, ei rakenda tahet, ei piikuta selle saavutamiseks, siis see on lihtsalt unistus. Ega mul ei ole unistuste vastu midagi, unistus on väga tore ja suurepärane. Aga unistused sageli kannavad inimesi, aga mingis seoses peavad muutuma eesmärkideks, kui me tahame neid saavutada. Ja see on jällegi siiski kultuuri küsimus, mõtlemiskultuur. Ja ikkagi tuleb nüüd tagasi, ikka targemaks saab inimese mitte õppides, targemaks saab mõteldes. Kui mõtelda ei oska, siis targemaks ei saa. Ja tarkus ja arukus ja töökus ja visadus ja tasakaalukus
ausus, õigus, südamlikkus, hoolivus, ka hellus, õrnus, armastus, need kõik ühe asjad. Ja need on kultuurifunktsioon. Ja nendele täna tekibki see keskkond, milles me elame. Ja kultuuri kasvamise eelduseks, esimeseks eelduseks on kultuur ise. Nii nagu haritud inimeses kujunemise esmaseks eelduseks, on haritud inimesed meie. Aru saab hariduses. Kui näiteks see haridusministeeriumis kujutatakse ette, et haridus on see, mida koolis tehakse ja koolis antakse, no siis välja vaatakse, et väga palju ei ole ja nende peal loota ei saa. Koolil on haridussüsteemis teatud osa, noh, ekspertid arvavad, kus on üksmeelsed siin ja seal, et kuni 10% üle selle ei saa kuidagi kooli osa haridussüsteemis. Aga haridusotstarve on ühiskonna kõigil institutsioonidel, eeskend perekonnal. Kõigil institutsioonidel. Ja seal hulgas kooli, kus kool on haridussüsteemis süsteemi kujundav lüli, väga tähtis, aga tema osakaal ei ole niisugune, et kool anda haridus. Haridust ei saagi anda, põhimõtteliselt ei saa. Mitte keegi, mitte kuskil, mitte kuidagi ei saa anda, sest ei tea. Seda ei ole olemas kuskil. Haridust ei ole, võtaks juba annaks. Võimalik on olla küllalt nõudlik, olla küllalt südami, anna küllalt vabadust otsustamiseks, aga siis kõik, kes otsustab, see peab vastutama. Aga selleks, et vastutada, siis pead tegema häid otsuseid, aga siis pead olema küllalt tark, et teha häid otsuseid, aga siis pead olema küllalt tark, et teostada otsuseid, sest hinnangu saad läbi teostuse, see tulemuse. Aga mida sa, mis tulemus see on, kui see otsus juba on milets? Teostada ei oska, mis tulemus tekib? Mitte midagi. Järelikult selleks, et pälvida tähelepanu ja olla keegi ühiskonnas. Pead olema küllalt tark, et teha häid otsuseid. Teostad otsused nii, et tulemus sobiks isendiks järgmistesse protsessides. Oleks väärtusena käsitleda. Aga see ongi, siis peab olema haritud inimene, aga siis peab olema veel ka informeeritud inimene. Sest mõni on haritud küll, aga üldse ei tea midagi, informeeritud ei ole. Otsustada ei saa, aga siis peab veel olema kogenud. Ja kogemus on see ime jõud, millega kaasneb ette nägemise ja ära tunnise võime. Kui see ette ei näe ja ära ei tunne, siis pea sugi nii. Vähem tegutsed ei tohi. Mõtliski väikselt oma ette. Kultuuri küsimus. Kultuuris kasvanud inimene saab sellest aru kõrvalise abita. Ja nüüd ongi küsimus selles, et kuidas kujuneb inimese kohuse tunne? Kohuse tunne kujuneb läbi kasvatus. Kuidas kujuneb vastutustunne? Vastutustunne kujuneb läbi otsustamise. Selleks, et vältida vastutust, tuleb hoiduda otsustamisest. Ja saavutada, et keegi ei teaks, kes me oleme, ei teaks, mis me mõtleme ja teeme ja eriti ei teaks, mis välja tuleb. Kui need kolm asja kõik õnnestuvad, siis võib asjad on teelt lahti lasta ja omasugused peale kutsuda. Ja tekib see asi, mis on võib võrrelda, mida inimese puhul meid on vähktõpid. Ilmus asjad. Ajab oma kombitsed igal pool ja selle kävi ävinid igas. Nii kui saadus hakkab domineerima ja sellega seoses kujuneb põhjendamatu autoriteedi struktuur, nii on häving. Kestab vajada. Administratiivsete vahenditega ei saa seda hoida. Seda ma tahtsin nüüd öelda, rääkis, mis ma siin rääkisin. Aga ma tahtsin öelda seda, et seda on võimalik, seda saab hoida ainult kultuur. Kus on häbi, häbi on olla rumal, häbi on olla hooletu, häbi on olla samatu, häbi on olla karimõttu. Põhimõtteliselt häbi. Kui häbi enam ei toimi, siis on kuidas koolikusid ütleksid antud.
päris piinlik, et me peaksime nüüd siin mõtiskeldes kultuurist jõudma häbi. Kõlbelise käitumise aluste juurde ja kõlbelise käitumise alused, moraal, on inimliku käitumise põhitegur. Cirka 60% inimese käitumisest on reguleeritud moraalist. Cirka 30% arvatakse reguleerid käitumist sotsiaalne kontroll. See kontroll, mida inimesed teostavad üksteise suhtes, tänu sellele, et nad üksteist tunnevad, arvestavad, austavad ja arvestavad, tahavad käituda nii, et see oleks kooskõlas ootuste ja ootustega. Inimene saab enese hinnangu läbi teiste inimeste silmade. Aga selleks, et see hinnang oleks küllalt kõrge, peab te käituma nii, nagu temast oodatakse. Ja mis see on? Mis see ootuste süsteem on? Kultuur. Ja nüüd, kui seda spikritele vaadata, siis järgmine kompleks on siis tavad, kombed, traditsioonid ja nende kaudu inimene elab sisse arusaamadesse, mis on ilus ja inetu, mis on sobiv ja sobimatu, mida peab ja mida ei tohi. Kaks nii tehtsalt mõistet. Kui kahe aastane inimene ikka veel ei tea, mida peab ja mida ei tohi, siis on tal elus raske. Teistel on tema ka raske. Nii et kaks mõistet peab selgeks saama. Ja kui vanematel ei ole nii palju oot, kui vanavanematel ka mõistet, et lapsi need kaks asja selgeks saaks, mida peab ja mida ei tohi, siis kujuneb ta ühtegi vangiks. See on väga raske elu. Kus sa lähed, mis sa teed? Seida ilusti, tule siia, kes sul lubas võtta, pane tagasi. Seida paalika, ei lähe sinna, tule siia. Võtta, pane nii toon. Juhki jõudne asi on. Ma annan teid üliõpilastega lihtsalt katselt, ma annan neile, teate need väiksed neljakandilised märkmepaberid, jagan neile kohe alguses mingi pakki kätte ja palun, et kui need eksemine tulete, siis võtke need veed kaasa. Aga vahepeal mõelge järele, kes teie, kellel teil on tuttavatest, mis väiksed lapsed ja mõelge välja ettekäene, kui teil muidu ei ole. Ja minge sinna külla ka ja väike see lipik sinna teedas siin serva alla, tõmmake kriips keskele ja jälgige, mida lastega räägitakse. Kui on mingi käsk või keeld, siis tehke linnuks sinna paremale poole ja kui lapsega räägitakse midagi muud, siis tehke vasakule poole kriipsu. Ja vaatusel umbes tund aega. Teisel küljele kirjutage, kui vanad need olid või poiss või türuk või ja kui vanad umbes. Kõik rohkem mida. Noh, võite lisada ka, kas olid eestlased või keegi teine. Ja noh, ja ma retooriliselt küsib nüüd, et mis te arvate, kummal pool joont oli linnukasi rohkem? Keelud käsud. Mõningate lehtetel poolt üldse ühtegi linnukest teiselt poolt. Ainult keeluti käsut. Miks? Laps on tegelikult vangis. Tal ei ole peas, ehkka selge, need mõned asjad. Mõned asjad, mida ei tohi. No mida ei tohi? Tikkudega mängida siin seal. Ei tohi. Puss nõgade käedidega terroristadega tormata mööda kortelt ja oovi. Ei tohi. Noh, pea pidi viima vedünni. Ei tohi. Lahtis akne peal, rõdu peal ja kõõluda seal ääre peal. Ei tohi. Puhveti seal ülemid triiulid kristallvaase alla õngitseda. Ei tohi. Juukse klambrid ja naelu igast asju pistikupesasse toppida. Ei tohi. Veel on mõned asjad. Mõned asjad on veel. Meil ei tohi. Aga arengu eelduseks on vabadus. Absoluutselt kindlasti. Ja täpselt öeldes subjekti arengumehanismiks on looming. Aga looming eelduseks on vabadus. Aga vabaduse kasutamise eelduseks on kord. Ja korra austus ongi distipliin.
ja kui korda ei ole, siis on korra lagedus ja loomi võimalik ei ole ja areng plattab ja kõik on sassis ja kasvab tohmud. See ei ole nii raske see mehanism, see on suhtes lihtne. Ja see, kuidas inimesed tekib mina, see ei ole nüüd kui mingisugune krõnks, eks ole, see on sirge. See on isiksus, mis teab, mitte ainult seda, mida tahab, vaid teab väga täpselt ka, mida ta ei taha. Vaata see koht, kus ta hakkab teadma, mida ta ei taha, see on väga tähtis koht. Mida kas isiksuseks sünnitakse või kasvatakse? Isiksuseks kasvatakse, inimeseks sünnitakse. Ja tähtis on hoolitseda selle eest, et iga inimene kujuneks isiksuseks, kes teab, kes ta on, kes on enese tunnetus on adekvaatne ja enese teadus, gruppitunnetus ja gruppiteadus, meie tunne, kultuuritunnetus ja kultuuriteadus, see kõik, millest me täna räägime, aga ka ühiskonnatunnetus ja ühiskonnateadus. Teadus. Ma tuli ka lausa eelsimus peale, kui üks peab vaatasin, kuidas see oli see. Mängiti televiisioonist, tuli hümn. Poistus siis kohe püsti, viimene peatakse käed juhti püksti ja seisiks sirgult iga ja ma küsisin, kuidas sa siis niimoodi seisin. Hümni mängiti. See ei ole üldse mõelda kuidagi teiselt. Ja see, kuidas inimene kui isiksus kujuneb patriootiks, ei kujune nii nurga taga ja kogemata nõgeste keskel. Aga nii kui ta hakkab käituma, tegutsema, nii käitub subjekt. Aga kui teda peetakse kogu aeg manipuleerimise objektiks, kes peab tegema seda, mida kästud, nii nagu kästud siis, kui kästud seal, kus kästud selles, mis kästud, ja sina peal on suu kinni, kui teist räägivad. Ja käsitatakse, ja ei räägi seal, kui tahad rääkida, siis tõttad käe püsti, antakse sõna, ja kui antakse sõna, siis oled vagusi, ei sega tundi, ei vaja aknast välja, ei lobise teistega seal, ja kogu aeg on niimoodi. Laastuleb õhtu kõju nii väsinud kui väsinud. Selline surve, kus sa ei saa käituda isiksusena ja subjektina tegutseda, väsitada. Ma olen mõnikord meenutanud selle idama nalja, et võib-olla teatud seda, kuidas vesiir räägib valitsejad, et no kuidas te jõuate, et hommikul ja lõunel ja õhtul te hullate tütarlaste, kuidas te jõuate? Valitseja vastab. See, mis huvitab, ei väsita. Ja kui tahaksime, et lastel oleks koolis niimoodi, et nad ei väsiks nii, et ramp väsib ära, siis peab olema seal mitte ainult huvitav, siis peab olema mõtestav. Võib olema aru saada, mõtestatud. Ja loomingule saab teisi inimesi ilustada ikkagi ainult see, kes on ise loovisik. Kes ise ei ole kunagi midagi loonud, ei saa ilustada teisi looma. Ei saa ka aru loomingust, ei saa, ei taipa seda suurt vaeva selle edesi ületamist, mis on looming. Looming on eriliselt raske. Aga kes ise seda ei ole kogenud, ei saa aru teise sellest loomukas. Ta ei saa innustada, aga tuletan meelde, me juba rääkisime, subjekti areng on loomingu funktsioon. Loomingu, mitte õppimise. Ja kui loominguks ei ole aega, ruumi kohta, aega mõtlesin, siis ei arene ette. Kooliske küll, aga toomaneks järgib. Ja tuntud on ju ka see ütlemine, et ega ülikool ka matse ei riku. Jääb ikka. Võib käia, diplom võib saada, aga see haridust ei ole. Ja neid on muuseks kõik kohad täis. Oletavad tähendud. Bologna lepete kohaselt nüüd on tähendud, et
kolmeaastane bakalaureuseõpe, mida ei ole kunagi mõeldud iseseisva õppekontsentrina, on Eestis mõtlestatud nii, et see on ülikool. Antakse diplom ülikooli lõpetamise kohta. Kas on? Olete näinud? Seda bakalaureuseõpet kolme aastat ei ole mõeldud oma ette õppekontsentrina. Massiiliselt tuleb inimesi praegu. Ülikooli diplom, eks ole, ja ei kõrva kuskile. Inseneriks ei saa õpetajaks ammukene. Nüüd aga... Ma küsin. Ja palun. Ütlesite, et loomingega on raske ja kas ei ole selle loomingu siis ka sellist laiemat mõõdet või mõtet? Või kus on loovus? Kas looming on ainult nendel inimestel, kes läbivad selle korra, omandavad selle loomingulise vabaduse, kes õpivad läbi distsipliini mingi pilli valdama ja siis esinevad meistritena. Aga kas igapäeva praktikates, kui näiteks inimene teeb mõnda tööd ja lihvib oma igapäeva oskusi, kas selles on ju ka loovus? Jah, no teie küsimuses oli ka vastus ja ma lihtsalt laiendan seda vastust veel. Igas elu hetkes võib olla loovus. Tekstilooming, rõivalooming, toidulooming, käitumislooming, igas on tants on looming, kõik igas elu hetkes võib olla looming ja see igas elu hetkes võib olla trafaret, millest looming mitte midagi. Sa pead käituma, vaata kus sa käitud, vaata mis sa selles on. Kes on niisuguse ei lähe kuskile ja ei olnud edasi. Midagi oma peaga ei mõtle siin välja. Aga elu selline looming ei ole ju raske. Kuidas? Sellisel tasemel looming, iga hetke looming ei ole ju raske. Ei, muidugi mitte. Ja see normaalne on see. See on normaalne. Aga kui see on keelatud, siis mis juhtub? Võt, mis juhtub? Selle pärast me räägime. Kasvu keskkond, see keskkond, milles inimene kujuneb ja mitte ainult kujuneb, vaid ka edaspidi juba, tähendab, inimene kujuneb elupäevade lõpuni, ega ta ei ole ühes hetkes järsku valmis. Igas elu eas on midagi erilist ja on midagi niisugust, mis on eelduseks järgmistele etappidele. Igas elu etapis kujuneb mingi valmidus. Elamiseks järgmistes etappides hariduski protsessina, elukestva protsessina on valmisolekute kujunemise jaga. Ja nüüd kultuuris fikseerub arusaam selle kohta, milleks on tarvis erinevas eas poistel ja tütarlastel valmis olla, meestel ja naistel ja igas eas. Noh, minu eas on juba vaja saavutada valmisolek selle ilma meil tärgijata ja see on ka tähtis valmisolek, kes lihtne ei ole. Aga nii siis valmisolekute kujunemise elukestel jada. Kui me vaatame haridusprotsessin, kui me vaatame fenomenina, peame leidma hariduse kõik olulised karakteristikud ja siis tuleb selline hariduskonsentrit jada, nagu kõigepealt üsa haridus, väga tähtis asi. See haridus, mis inimesele saab osaks enne sündi siia ilma, veel ise seisvalt ei ole. Teiseks on pesaharidus. Minu arusaamist mõelda kõige tähtsam kontsentraridussüsteemis. Pesaharidus. See, mis peaks olema käes sellel hetkel, kui lapsel algab see üleminek, mida tuntakse negatiivismi perioodina, kus päris hea laps. Läheb jasku põrseks kätte ära. Ütle talle, et siin on nüüd aeg magam minna. Tema, kes ta siia maani, oli täitsa normaalne, ütleb, et sina mine parem ise magama. Niimoodi ütleb vastu. No ütleb talle, et ära siin mine, vaata just lähen magama. Ja ta ajab vastu, iga juhu läheb vastu. See on lapse arengu üks etapp. Paljud vanemad ja vanemad ka ju ei tea, et see on arengu faas, üks arengu faas. Sellest on vaja kuidagi naljaga pooleks üle saada
varsti lähen üle. Aga kui see hakkad vägivalda rakendama, üks asja sina, vaata mida sa räägid siin, kuidas sa räägid niimoodi, ja võiks ole mingisugus ära, siis võib tekida nii sõtesiseid arenguhäireid muide, mis ei pruugi üldse üle minna, mis võivad jätta elukesto jälje, paljud ei tea seda, see on väga ohtlik aeg. Edasi tuleb siis ju see haridus, mida tuntakse alusharidusena, kus inimene saab juba arvu ja tähe ja sõna ja mõtte ja igas asjad oskab loogilise struktuuri rääda. Ja ma teen selle koha peal ka mõned pisid kõrvalpõike, ma näitan, kui tähtis see on. Ta on palju ohtud ikka natuke jälginud. Ja, aga siis tuleb algharidus. See on tavaliselt võib siluda selle 3-4 esimese kooliaastaga. Ja siis ta peab ilusti saama peast arvutamise alused kätte, peab lugema kiiresti ja jutustama ja aru saama tekstidest ja see peab ju neljandressi lõpuks üks inimesed kiiresti käes. Ja siis tuleb põhiharidus ja edasi juba keskharidus, kõrgharidus. Seal on siis see bakalaureuse, magistri ja doktori õppe, kraadi õppe seal hulgas. Ja seal peab kujunema haritlaseks inimene. See osa elanikkonnast, kes läheb seda teeb, teised saavad mõnda teist teed. Aga tähtis ei ole mitte see koolivõrk, tähtis on haritus. Mille lähti kas inimene, mitte kool, inimene, inimest lähtuvad. Ma võtan selle sama, korraks selle sama mõistet natuke veel. Vene keeles on doškolne vaspitanie, doškolne obrazovanie, preschool education. Aga see on ikkagi koolist, ei kooli eelne. Mis koolis? Kool ei ole siin oluline. Tähtis on inimesed lähtuvad. Eesti keeles on see alusharidus ja eriliselt oluline. Lausa kipsut on arvunik, kellel natuke aega õppida tahtmiste süveneda. Söönemiseks vaadake seda pesaharidust. Kuidas inimesel emakeel kujuneb, kuidas mina teadus kujuneb, kuidas normidest aru saan, väärtustest aru saan, kuidas ilu mõiste tekib inimesse ja kuidas ta tahaks olla niisugune, keda imetletakse ja arvestatakse ja kuidas ta tahaks olla töökas ja arukas ja isa ja tubli. Ja tütarlastel on siin omad, isad ja poistel on tütar. Oluliselt teistmoodi, põhitavad on tugevad ja põhitavad kaitsta teisi ja põhitavad on niimoodi õiguse eest väljas. Tütarlastel neid mõeldud väga palju ei ole. Tütarlastel on tähtis olla kaunis ja pukas ja tamlik ja hoolas ja tähelepanelik. Ja need omadused, need on niisugused sünnipärased. Ja nüüd ma tahaksin paluda tähelepanu eriliselt tähtsale asjale ja selleks on anne. Kultuuris on ülimalt oluline tuvastada, kellele on loodus või looja olnud mille poolest eriliselt helde. Need viivad elu edasi. Anne. Mina rõhutan niimoodi, kõik lapsed on andekad. Kes ta paelda? Kõik on andekad, kõik. No jätame kõrvale need, kellele on loodus eriliselt karm olnud. Need haigel on sündinud kõrval. Aga kõik normaalselt sündinud lapsed on andekad. Küsimus on ainult selles, kes mis ära. Ja teiseks on siin on teine küsimus veel. Ja see on, kahjuks on nii, et kellele on loodus olnud või looja olnud seal mingil alal eriliselt helde, mõnel alal ka nii kitsi kui kitsi. Näiteks erakordsete intellektuaalsete eelmustega tootu fantaasia, mõtlemine kiire, kõik eelmused, igast asjast saab aru poolelt silbi. Kõik on selge,
kõik jääb meelde, väga hea mälu, aga nii laisk. Ma ütlen teiste sõnadega nüüd, ta tahe on nii nõrk, et ta ei saa näiteks poodist välja. Ei saa, ei saa välja. Õhtul ei saa televiisori eest püsti, et magam minna. Hommikul ei saa üles seda, sest millal ta magam läks? Kell 4. Aga ja nõnda edasi nii nõrk tahe, et see anne kõik, mis tal on, läheb lihtsalt kaduma. Aga miks ma seda praegu nii aga räägin? Kultuuris on selle kohta väga palju muinasjutud, mis eriliselt tähtis kirjavara on muinasjut. See on nüüd võib-olla isegi kõige tähtsam kirjavara, mis rahval üldse on, see on muinasjut. Ja muinasjutus on see kõik väga kiilpeba selgeks räägitud. Aga ülimalt oluline on, et vanemad märkaksid seda. Märkaksid, teeksid kõik võimaliku, et avastada, mille poolest meie poist meie tüluksin nüüd on tõesti elitehtud. Mis tal on erilist? Kõigis on midagi. Mõnes on palju. Ja võibolla olete kuulnud seda Kadi Saart. Õppes Inglise kolledžis ja lõpetas Londonis ja õpib praegu Cambridge'is. See, kes peast arvutamise maailmameistriks on. Aga ta on ka 12-kordne Eesti meister tennises. Ta valdab muusikat, nii klassikalist kui ka kaasaegset muusikat. Igasugust on tohutu lugemusega. Iga tõta, mis ala tahad. Ta võib minna ka keemia või matemaatika või ei tea, ükski keelte alal, mis tahes olümpiaadile ja ma ei kahtle üldse, võin kihla vedada iga asja peal, et ta võidab ära. Igal alal on. Ta on sellised ka. Ta on lihtsalt. Kasi. Ja see on viime. Kui tuleme nüüd selle hariduse juurde tagasi, siis ütleme niimoodi, haridus on kultuurifunktsioon. Väljaspool kultuuri haritud inimeses kujuneda ei saa. Õppida võid ükskõik kus, ükskõik mida, ükskõik kui palju kus lähes. Kui ei ole kultuuri konteksti, haritud inimeseks ei saa mitte. Kes ta paeldab? Ei ole soovi, et ega ma ka ei vaidleks, aga kaks juhuks ma näed uks mulle. Teiseks. Haridus on subjekti karakteristik. Üks subjekti karakteristik. Aga millises eas, mida inimene peaks teadma, oskama ja milles peab aru saama, kuidas peab mõistma, mitte hukka mõistma, mõista saavad subjektiks. See, et need kujunavad kõik kultuuri kontekstis. Need ei saa, kuidagi välja mõelda ja tekitada, kui mingid norme tead, mis on, me mõtlesime välja. Ei tule välja, see ei ole võimalik. Aga kui see kontekst jääb loomata, siis ei ole haritud inimene. Teab, palju oskab ka, arvise mitte midagi. Ja muide, neid on kõik kohad täisi. Olete olnud tähele. Mul on minu viimane korraline õppe, olin siin Tartu Ülikooli õiguse instituudis. Ja seal on auditooriumis, ikkagi kursus on 50 inimest. Suur kursus. Ja kuni kolmandik on poisse, ülejäänud on tütarlapsed. Ja esimeses reas, siin tavaliselt kohe õppejõu ees, istuvad mitmesugustest teistest rahvastest. On seal venelasi, on seal iga uzbeki ja tadžik. Ikka olnud mõni. Aga nemad vaatavad sulle õppejõu suhu ja eriliselt tähelepanelikud. Ja eksamil muuseas silma paistab. Septembris tõkkavad eesti keelt, detsembris räägivad laitmatult. No, aktsenti on natuke aimata, aga sõna vara on silma paistab lai. Muuseas õpivad väga usinas. Aga see pole praegu tähtis. Tähtis on see, et tütarlastest, ma ei saa ju ütleda protsente, aga ma ütlen, tubli kolmandik on niimoodi. Kui sa küsid nende käest midagi, siis selgub, et tüdrukud õpivad kõik ära. Neil on kõik õpitud,
seda, et mõni jättis tegemata seda, mida õppijad käskis teha. Seda tuleb väga harve ette tõrukute poolt. Poiste puhul või sageli tegemata kõik. Aga tõrukutel kõik tehti. Nii siis nad teavad, kui vaatad, kuidas seda kasutada, oskavad kasutada ka. Küsida, miks te nii arvate, miks see õige on, kuidas veel saaks? Kas on teisi võimalusi? Siis te olete üksid suured silmad ütled, aga seda ei olnud kuskilt õppida. Nad teavad sinna palju, veel väga palju, oskavad päris palju, aru ei saa pea mõtle. Ja nad ei ole harjunud mõtlema. Nad on harjunud õppima, kehtud on õppida ja ei oska mõtelda. Ja see on kultuuri disfunktsioon. Ja see on sellised, tegelikult on kasvavad õnnetuseks rahvale kaela. Kes ta põhjelda? Kui teeti jurist, nüüd jurist. Tead nüüd paragrafe, oskab kasutada ka, aru ei saa nüüd näha. Aga teiste nüüd vaatavad samat poolt? Kahjuks on teil õigus, aga mina seda ei öelnud. Kas see on ainult tüdrukud? Poistel on see asja, et poid on üsna oletud võrreldes tüdrukutega. Noh, ütleme poole oletunud. Poistel on tõukka asja, et kui ta natukene aimu saab midagi, siis ta mõtleb kiiresti välja ja jätab mulje just nagu saaks aru ka. Ja sageli saavadki, ta kui ta natukene pidepunktid on käes, siis poid hakkad kohe konstrueerima. Tüdrukud nii kergemeelsed ei ole. Ja see, mis huvitab, aga muidugi on nendel ja arvata niimoodi, et poiste tütarlaste õppe on ühte moodi ja kõik ühte moodi ja ei see pole kõik õppe. Ja pealegi tõrukutest ikka kasvavad naised ja poistest kasvavad mehed ja mõlemad peavad olema. Kas peaks sulle vastavad, et tõrukud ei poiste koolid eraldi? Jah, ma arvan küll. Kas kool eraldi? Seda ma ei arva. Ma arvan, et meie oludes on praegu siiski teeme maapiirkondades ja isegi seal 15 õpilaste on, kus on selle teise kooli teel. Aga seda, et klass kuni ikkagi põhikooli lõpuni ikkagi poiste tütarlaste õppe on eraldi. See küsimus, ma saan aru, on ühtike, vaidluse tekitan küsimus ja ma ütlen ka oma mõned argumentid, miks ma nii arvan. Ja võibolla keegi teab, aga igaks juhuks mainin, et mul selle vanaline hariduskolleegiumega on natuke lähemalt suhtud kui teiste koolidega. Ja seal on siiski poiste ja tütarlaste õppe, klassid on eraldi. Mis see on asi, et seitsmendal eluaastal algab, see seitsme aastal on see sükkel kogu aeg. Seitsmendal eluaastal algab tütarlastel intellektuaalse tõusufaas ja sama vanadel poistel algab emotsionaalse tõusufaas. Ja kui nüüd vaadata 9-aastased tüdrukud ja poisse, siis 9-aastased tüdrukud saavad hakkama iga asjaga. Nendel on see kooli värk on väga lihtne, need on kõik tehtud, asjad kaasas, kõik on korras. Poistel on nina tõtine, asjad kadunud. Liiga raske, midagi välja. Poist saavad riielda, et tüdrukud saavad kiita, aga ühe mehe südamesse saab käsi ei vahu. Ja siis, kuna nad on niimoodi äpistatud seal ühnagi ja alla surutud, siis hakkavad midagi paremat teha, ei mõista küll olju, siis hakkavad midagi korda rikkuma, siis saavad veel rohkem riielda, siis selgub tõesti, et kui sa seda tegid, siis saavad nii, kui sa oledki, eks ole. Ja siis kukuvad poisid välja suur osa, mõtlevad poiste välja, siis ma ei ütleks, et kukuvad, kukutatakse. Ja kui see nii palju oidu ei ole, need inimestel peas, poisid koolist välja, eks ole, siis kohti tõrukud käivad koolis edasi. No mis õtse? Aga 9-aastased poisid on nii seda varesed ju. Nutavad kõige asja peale ja tõrukud ei võta üldseks. Aga siis juba akseleratsioon ka natuke tuleb parasema ajal. Juba 12 lõpus ja 13-aastased ja 14. Siis tõrukud, nendel algab siis see emotsionaalne. Ja siis nad nutavad palja sisse ja kõik järmastan, et küllab palju. Poisid hakkavad siis meheks minema. Aga põhikooli lõpus, ütleme, eakülm paneme gümnaasiumi lõpus. Tütarlapsed on ju igas mõttes täiskasvanud inimesed. Aga poisid ei ole veel
poisid saavad mis ülikooli kolmandal kursusel kuskil seal, noh, 22 kolm poiste kursus. See, mis on tütarlastel juba, see on 18-19. Ja see, elu on niisugune, mis ei siin rääkida, et meile ei meeldi. Mis see meeldime siia puutub? See on olnud. Aga seda peab arvestama. Ja seda, et ega jutt ei ole sellest, et kodaniku õigused oleksid seal poistele, tüdrukutele või meestele, naistele teisele. Kõigil on kodaniku õigused, kõik ühesugused, aga füüsiline olek on teistugune. Need on naised, teised mehed. Ja see on seal erinevus. Ja nende roll ühiskonnas, nende kohustused, õigused, vastutus, kõik teisele ise moodi ju. Aga mõlemal peab ju see kujunema ja kultuuri kontekstis see kujunema. Ja ma ei ütle, et tekstid on vähe tähtsad, tekstid on ka olulised, aga tekstid ei määra, määra peeskonna. See on see asi nüüd. Aga eeskõik, kus see tuleb, see ongi kultuuri jaos. Ja mina näiteks mäletan oma lapsepõlvest ka ju seda. Näiteks üks asja, üks komb, et ma nüüd tuletan mõningad, üks ja tüüri. Noh, minu on saarlane rahvas. Ja noh, igal õhtul, nii suvel kui talvel, peeti videviku. Millal videviku peeti, mis kell? Noh, siis kui õuest hakkas minema niimoodi hämaraks, et noh, enam ei näinud väga hästi, aga veel ei olnud pime. Ja õhtul peeti videviku. Kõik kogunisid videvikule ja siis räägiti, mis päeval juhtus ja kes mida tegi ja mis tal välja tuli, mis tal õnnestus ja mis tal äpardus. Kõik olid kõigiga kursis, kõik teadsid. Lapsed rääkisid ka, kuidas nendel läks päeva. Ja videviku pidamine oli niisugune komme, mida absoluutselt pidi kinni pidama. See tuli kõne allagi, et videviku, kuidas sünnid. Nagu näiteks linnupete, enne ei tohtnud välja minna. Võtnud linnupetet ja sellised asjad. Noh, talgud. Niisugune parimad tunded ja võtted, mis on talgud. See on tööpidu. Palka ei makstud, pererahvas tegi väga hästi süüa kõigile. Ühes kord sööid, tundi kenasti. Õhtul oli kindlasti pillimees ja lauldi, tantsid. Õled olid suured vaan nurkas. Kullasid nii samas ajal. Ja istusid ja õllekann käis ringi ja kuna see üks kann on väga tähtis, millal see ükskord sinu juurde jõuab, see on päris tükki ajapärast, purju ei jää mitte keegi. Kann on kasvulik asi. Ei ole niimoodi, et igal ühel oma klaasi mõt kui vestab. Aga kuna, noh, niimoodi. Ja kiige pidu. Seal ei olnud kunagi küsimus sellest, et kes seal oli. Küsimus tekis alati ainult siis, kui keegi puudus, mis tal juhtunud on. Saadeti kedagi vaatama, kas on näki äikest jäänud. See oli küsimus, puudumine oli küsimus. Mitte tulek, tulek oli edes põhjustatud. Ja kultuuriseosed toimivad. Ja kui need kombed, tavad, traditsioonid, need ära vajuvad ja kui Mardisandi asemel on Halloween või ma ei tea, mis asi. See on väga ohtlik. Kombed, tavasid. Traditsioon neid peab hoidma nagu silmad ära. Keel peab hoidma nagu silmad ära. Keele loome on tähtsamatest tähtsam küsimus. Ja ei lase Eesti kultuuri allavoolu lasta, ajatam pida. Ei lase, kes ta põjelda. Aga see, alusharidus ja algharidus ja pesaharidus. Need on praegu niisugune soll, et ta saab ju siit ühte, sealt teist ja kolmandat. Tema ei oska veel orienteeruda sellest, ei oska valida, siis on täitsa juhus mingist moodi. Kahjuks jah, sul on õigus oma jagu, aga eks me selle pärast ju siin mõtliskemegi. Aga isemine sellest laguneb kõik ära. Selles ongi inimesed ja selles ongi meie kultuuriteadus ja meie kohustused. See ei ole õigus pelgalt hoida kultuuri, see on kohustus, see on rahvuslik kohustus. Ja kohustus on see, mida tuleb täita. Mitte, et võib-olla kui aega saan, siis teida. See kohustus on iga päev täita. Ja keelepäev on ka mitte ükskord aastas, vaid iga päev on keelepäev.
ja muidugi on emakeel igasuguse õppe asendamatu eeldus. Kui minu asi oleks, mina õpetaja ka, et emakeele õpetaja palgakoefitsient on 1,2 näiteks. Ja muusikaõpetajal ja kehaskasvatusõpetajal 1,1, natuke kõrgem kui keskmine. Need, kui need kolm on korras, emakeel, muusika ja kehaline, ja siis kasvavad kenad lapsed, siis arukad, elusad, tervet. Peetakse kõige olulisemaks just võõrkeelt, et saaks ainult. Emakeelt arve ei ole, siis ei saa. Mul oli nüüd käsi, ma olin kunagi edasi toimetusest, mis saadeti ka Peipsi aluritest reportaasi tegema. Ma olin eelmisel päeval kell kohal juba ja siis hommikul kell 4 läksime järvele. Ja ma ei üldse mitte silpe ei liialda. Meil läks võrkleks nässu ja mootor läks rikki ja siis mingi ots läks ümber vindi ja siis pidi üks mees võtma bussi jammaste vahele hüppama vette. Nii küll vesi oli, aga rõikama selle vindi sealt või otsa läbi ümber vindi ja muidu ei saa üldse sõita enam. Kõik see asja juhtus, mootor remontit ära ja võrks ei korda ja kõiks pähed. Ja kogu selle päeva jooksul nad kasutasid sensuursetest sõnadest ainult sidesõnu. Kuidas nad saaksid õppida võõrkeelt? Ruutusid. Pole kema keelest, et ütlesin. Mis ta asja? Ei ole üldse mõelda, mis siis emakeel on üks tähtis asi. Aga nali naljaks, ma arvan, et me oleme teinud välja vaheaja. Just.